Cześć, tu Wiesława. Drodzy widzowie, zaczynamy nową wspólną podróż. Tym razem na zachodni kraniec Europy, do Portugalii. Zaczniemy od Porto, pięknego miasta położonego na wzgórzach u ujścia rzeki Douro. Zatem bom dia do Porto. A co czeka nas w tym niezwykłym mieście? Spektakularne zabytki z różnych epok historycznych, pomniki, przestronne place, architektura nie tylko z czasów przeszłych, ale również ta współczesna. Piękne wnętrza oraz tak charakterystyczne dla Portugalii azulejos. Dowiemy się, co łączy most Ludwika I z wieżą Eiffla. Pospacerujemy nabrzeżem i uliczkami najstarszej dzielnicy Ribeira, w której wieczorami rozbrzmiewają dźwięki fado. Odwiedzimy miejscowe Mercado Bolhao. Odetchniemy na łonie natury w parku Crystal Palace. W dzielnicy Vila Nova de Gaia w jednej z piwnic zapoznamy się z procesem powstawania słynnego trunku Vinho Porto. W dzielnicy Baixa oprócz placów i kościołów zobaczymy, z czego słynnie najpopularniejsza księgarnia Lelo. Historycznym tramwajem przeniesiemy się do miejsca, gdzie Douro uchodzi do Atlantyku. Pospacerujemy pięknymi plażami nad oceanem oraz spędzimy niedzielę w Matosinhos. A więc zaczynamy! A warto rozpocząć od kupna karty Andate Azul na komunikację miejską, którą można doładować w automatach na przystankach, a uprawnia ona do przejazdów metrem, którego linie w dużej mierze przebiegają nad ziemią, i autobusami. Natomiast przejazd historycznymi tramwajami wymaga kupna oddzielnego biletu. Do publicznego wachlarza środków lokomocji należy dodać łodzie, na pokładzie których zobaczymy miasto z perspektywy rzeki lub po prostu przedostaniemy się na jej drugi brzeg. Zwiedzać możemy również z pokładu autobusu oraz wszędobylskich mini pojazdów turystycznych. Jest możliwość podziwiania miasta z góry z licznych tarasów widokowych, ale i za pomocą kolejki funicolare. A jeśli macie ochotę i trochę więcej gotówki, to jest możliwy przelot helikopterem. Jednak najtańszym i najbardziej dostępnym środkiem lokomocji są po prostu nogi. Ponieważ miasto leży na wzgórzach, czeka nas wiele podejść i schodów, zatem wygodne obuwie jest bardzo ważne. I właśnie na własnych nogach dotarliśmy do pięknego placu pokrytego trawą tak soczyście zieloną, że aż ma się ochotę położyć i odpoczywać w słońcu. Jest to plac księcia Henryka, zwanego żeglarzem, z jego pomnikiem w centralnej części. Za plecami Henryka Żeglarza znajduje się charakterystyczny budynek z czerwonymi, stalowymi oraz szklanymi elementami. Jest to historyczny budynek z lat 80. XIX wieku, dawniej mieszczący Mercato. Dziś znajdziemy w nim stoiska z rękodziełem i pamiątkami oraz bar. Z tarasu rozlega się widok na cały plac, a podążając wzrokiem za ręką księcia Henryka zobaczymy zabytkowy, neoklasycystyczny budynek Palacio da Bolsa, czyli pałac Stowarzyszenia Handlowego w Porto. Początki jego powstania sięgają 1832 roku. Za datę ostatecznego zakończenia robót uznaje się rok 1909. Te kilkadziesiąt lat zaowocowało niezwykłą mieszanką XIX-wiecznego neoklasycyzmu, architektury toskańskiej oraz anglikańskiego neopalladianizmu, a w skrócie można dodać mieszanką piękna i bogactwa.
Zwiedzanie rozpoczynamy od ogólnie dostępnego dziedzińca narodów z posadzką pokrytą ceramiczną mozaiką. Na drzwiach widzimy dwustronny zegar, a pod sufitem widnieją herby wszystkich krajów, z którymi Portugalia nawiązuje stosunki handlowe. Całość zwieńczona jest szklaną kopułą. Na piętro prowadzą tak zwane szlachetne schody, ale cała klatka schodowa robi wrażenie, zwłaszcza bogato zdobione, przepiękne żerandole podczepione pod szklanym świetlikiem. Każda kolejna udostępniona sala wyposażona jest w kunsztownie wykonane meble, obrazy i portrety. Uwagę zwracają również podłogi wykonane techniką intarsji ze szlachetnych gatunków drewna, złocone sufity oraz żyrandole. Jednak ostatnia sala budzi największy zachwyt, albowiem jest to owalna sala arabska, bogato zdobiona orientalnymi ornamentami, wzorowana na pomieszczeniach Alhambry w Granadzie. Prace budowlane nad tym symbolicznym miejscem, zaprojektowanym przez Gustavo Adolfo Gonçalvesa i Sousę, trwały ponad 18 lat. W pałacu znajduje się również biblioteka zawierająca bezcenne zbiory książek i gazet, w których dawniej konsultowano wszelkie treści o tematyce handlowej. Palacio da Bolsa to nie tylko czas przeszły, ponieważ jest również centrum konferencyjnym oraz miejscem organizowania różnych eventów. Jest tutaj również restauracja i pięknie urządzony bar. Wychodząc z Pałacu Giełdy, widzimy niewielki kościół Świętego Mikołaja z fasadą ozdobioną kafelkami azulejos. A tuż za rogiem monumentalne schody, na szczycie których mieści się kościół zakonu Świętego Franciszka. Najpierw trzeba kupić bilet, który obejmuje wstęp do kościoła, tercjarza Świętego Franciszka i muzealnych katakumb. Kościół to budowla z przełomu XIV i XV wieku. Zastąpił wcześniejszą, XIII-wieczną jednonawową świątynię. Fasada główna w okresie baroku zyskała portal pod dekoracyjną gotycką rozetą z posągiem Świętego Franciszka z Asyżu, wspartym na spiralnych kolumnach. Niestety wnętrza kościoła nie można było filmować, a uwierzcie, robi wrażenie, ponieważ w okresie baroku zostało ono bogato zdobione specjalną techniką polegającą na pokrywaniu drewnianych elementów, a w tym wypadku ołtarze, ściany i sufit, płatkami złota. Na ten cel zużyto około 300 kg złota.
czyli jest na bogato. Natomiast widoki z przykościelnego tarasu są równie zachwycające, a co ważne, zupełnie za darmo. Druga część biletu obejmuje dom trzeciego zakonu świętego Franciszka, którego zwiedzanie zaczynamy od katakumb, gdzie aż do połowy XIX wieku byli chowani członkowie zakonu oraz niektórzy członkowie arystokratycznych rodzin oraz doczesne szczątki innych mieszkańców miasta, dla których zabrakło miejsca na pochówek na cmentarzach. Na wyższych kondygnacjach domu znajduje się kościół. Dostępne są również inne pomieszczenia klasztorne z wystawą historycznych dokumentów, zakrystia, zielony gabinet, oraz bogato dekorowana sala posiedzeń. A przez okno widzimy logo jednej z piwnic produkujących słynne wino Porto. Wracamy na plac Infanta Henryka, z którego widać połyskujące w słońcu wody Douro. A po drodze wstąpimy do ciekawego zabytku – domu Henryka Żeglarza. Główna fasada składa się z 4 kondygnacji z oknami, a po prawej stronie łukowatymi drzwiami zwieńczonymi herbem królewskim. Następnie docieramy do patio, zwieńczonego arkadą. Casa do Infante został prawdopodobnie zbudowany w 1325 roku przez króla Alfonso IV. Jego położenie tuż nad brzegiem rzeki umożliwiało sprawne pobieranie opłaty celnej od statków pływających do Porto. Mieściła się tutaj również mennica i inne urzędy państwowe. Obecnie zwiedzający mogą zobaczyć tutaj m.in. fragmenty mozaik z czasów rzymskich oraz historię portugalskich azulejos, a także wiele dokumentów i przedmiotów związanych z działalnością w tym miejscu. Jest również sala poświęcona odkryciom geograficznym i Henrykowi zwanemu żeglarzem. Kolejna ekspozycja jest prawdziwą gratką dla miłośników architektury. Tutaj zobaczymy liczne plany, projekty i rysunki związane z rozbudową miasta. Wreszcie dotarliśmy do nabrzeża wcześniej już tyle razy wspominanej rzeki Douro, która tak determinowała rozwój miasta. Chwilowo pogoda nam nie sprzyja. Przeczekamy deszcz pod restauracyjnym parasolem, obserwując przepływające łodzie i dzielnicę nieco zamgloną na drugim brzegu rzeki. Spacerując mijamy knajpki oraz sklepy z pamiątkami, a znajdujemy się w najbardziej klimatycznej części miasta, niegdyś zamieszkałej przez rybaków, dziś wpisanej na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Dzielnica Ribeira. Jej nazwa pochodzi od portugalskiego określenia Beira Rio, oznaczającego nabrzeże. Zbliżamy się do placu Ribeira, którego historia sięga XIV wieku, kiedy stanowił ówczesne centrum handlu. Ciekawym obiektem jest trzykondygnacyjna fontanna z XVIII wieku z herbem Portugalii oraz figurką Jana Chrzciciela. Odwracając się widzimy Fonte do Cubo, fontannę ozdobioną współcześnie sześcianem z gołębiem pokoju.
Zobaczmy, jak wyglądają uliczki Ribeiry z kolorowymi kamieniczkami. A przy Rua da Riboleira znajdziemy dwa późnośredniowieczne budynki. Casa Medieval z gotyckimi portalami oraz zbudowaną z kamiennych bloków Casa Torre. Przez okna zaglądamy do mijanych pracowni i sklepików z rękodziełem i pamiątkami. Mijamy również liczne restauracje, co oznacza, że czas na kącik kulinarny. Co jest emblematyczną potrawą w Porto? Na pewno flaczki oraz wysokokaloryczna kanapka francesinha. Ale jesteśmy nad oceanem, a więc wspomnijmy o rybnej kataplanie i potrawach z suszonego dorsza. Dania z ryb i owoców morza, przygotowywanych w prosty sposób, to zawsze dla nas jest priorytet i takie znaleźliśmy w małej knajpce. Trochę zaskoczyła nas obecność ziemniaków w każdym daniu, ale mieszkamy w Pyrlandii, więc poczuliśmy się jak w domu. A co towarzyszy ziemniakom? Idealnie przygotowana ośmiornica i ten sos na bazie oliwy, cytryny i natki pietruszki. Genialne połączenie. I znów kołderka z ziemniaków i cebuli, a pod nią solidny kawał dorsza. I najprostsze danie z możliwych, czyli grillowane ryby. A co na deser? Oczywiście kawa, której pije się tutaj bardzo dużo i jest naprawdę bardzo, bardzo dobra i tania. Do tego cały wachlarz słodkości z najpopularniejszym ciasteczkiem pastéis de nata. Wracamy nad Douro. Cais da Estiva, dalej Cais da Ribeira. To bardzo turystyczna część dzielnicy, tętniąca gwarem do późna za sprawą zlokalizowanych tutaj licznych kawiarni, knajpek i stoisk z pamiątkami. Z nabrzeża podziwiamy niezwykle kolorową zabudowę Ribeiry. I fruwające mewy. Stąd również odpłyniemy łódką w rejs po rzece lub na drugi brzeg do Vila Nuova da Gaia. Można zobaczyć i posłuchać występów ulicznych artystów, którym wtórowały odgłosy młotków i koparek, ponieważ trwał akurat remont nawierzchni. I oczywiście obowiązkowo trzeba zrobić zdjęcie na tle mostu Ludwika I. W czasie swego powstania, czyli w 1886 roku, był on najdłuższym dwukondygnacyjnym mostem na świecie. Obecnie najbardziej charakterystycznym elementem krajobrazu miasta. Pracy nad nim powierzono niemieckiemu konstruktorowi Theophilowi Zeirigowi, uczniowi Gustawa Eiffla. Jak wspomniałam, most jest dwukondygnacyjny. Na niższym poziomie jest dopuszczalny ruch samochodowy, na wyższym przebiega linia metra, a na obu można spacerować pieszo i rozkoszować się widokami na całe miasto. Obok mostu Ludwika zachowały się również filary dawnego mostu Pensil, a odwracając się widzimy elewator Dalada, czyli windę miejską, którą dotrzemy do drugiego piętra mostu.
Wieczorami Ribeira rozbrzmiewa tradycyjną muzyką fado, której korzenie pochodzą ze stolicy kraju, z Lizbony. Mimo że mamy do dyspozycji windę, ale my idziemy na pieszo, wspinając się schodami, mijając domy z fasadami zdobionymi azulejos oraz piękny barokowy zabytek, nieczynny kościół. Ta część dzielnicy zwana jest Czarną Ribeirą. Po dotarciu na szczyt, czyli drugie piętro mostu Ludwika, podziwiamy przepiękną panoramę oraz mury, które będą łącznikiem z następnym zabytkiem. Przenosimy się do położonej w najwyższym punkcie miasta, a więc widocznej z każdego zakątka, katedry Sé do Porto. Pierwsza świątynia, która stała w tym miejscu, została zburzona przez Maurów w VIII wieku. Budowę obecnej katedry rozpoczęto w pierwszej połowie XII wieku, a sfinansowana została przez matkę pierwszego króla Portugalii, Alfonsa Henryka, zwanego zdobywcą. O romańskim charakterze budowli i jej dawnych funkcjach obronnych świadczy masywna bryła i dwie okazałe wieże. Do bocznej ściany katedry przylega misternie zdobiona barokowa galeria zaprojektowana przez naczelnego architekta Porto Nicolau Nasoniego w 1736 roku. Vis-a-vis niej widzimy pomnik Guimara Perez, pierwszego hrabiego Portugalii, który zrobił pierwszy krok do powstania niepodległego państwa. Z tarasu przy pomniku rozpościera się przepiękny widok na dzielnicę Baixa. Jesteśmy na Terreiro da Sé, czyli rozległy plac przed wejściem do katedry ze zrekonstruowanym pręgierzem z 1797 roku zwieńczonego koroną. Z tarasu podziwiamy miasto, a schodząc niżej warto przystanąć przy jednej z najstarszych fontan w Porto. Fonte do Pelicano z XVII wieku z figurą pelikana. Stąd dojdziemy do następnego tarasu widokowego, gdzie jak na dłoni widzimy kościół świętego Wawrzyńca oraz zabudowania klasztorne dawnego kolegium jezuickiego z XVI wieku. Kościół ten znany jest również jako kościół świerszczy. Czas wrócić do katedry Sé, bo nie widzieliśmy jeszcze jej wnętrza. Zaczniemy od klasztornych krużganków zbudowanych na polecenie biskupa Jana III. W centrum umieszczono kamienny, średniowieczny krucyfiks. Krużganki tworzy 16 podwójnych kamiennych łuków, pod którymi ściany zdobi 7 paneli z azulejos przedstawiających sceny biblijne. W rogach znajdują się 3 kaplice poświęcone Matce Bożej, również przyozdobione azulejos. I wreszcie wnętrze główne katedry, zbudowane na planie krzyża łacińskiego. Ołtarz główny stanowi ważny przykład sztuki baroku, wykonany techniką talha dourada, polegającą na pokrywaniu powierzchni drewnianych płatkami złota, z którą mieliśmy okazję zapoznać się w kościele świętego Franciszka. 14 lutego 1387 roku w
W katedrze ślub wzięli Jan I Wielki i Filipa Lancaster. Ślub ten przypieczętował sojusz pomiędzy Portugalią i Anglią. Tutaj również ochrzczony został w 1394 roku książę Henryk, zwany później żeglarzem. To jeszcze nie koniec, bo udajemy się na wyższe kondygnacje katedry. Zaczniemy od tarasu z widokiem na dziedziniec, również zdobiony w biało-niebieskie azulejos. Dostępne do zwiedzania są również m.in. kapitularz i skarbiec. I ostatni akcent zwiedzania. Wchodzimy na wieżę katedry, a widok z niej zapiera dech w piersiach. Mamy całe miasto jak na dłoni. Widzimy pręgierz, kościół świętego Wawrzyńca i inne zabytki w dalszym planie. Następnie pałac biskupi, most Ludwika I i sąsiadujący z nim nowoczesny most Infante i Mosteiro da Serra do Pilar na drugim brzegu Douro. Z tym pięknym widokiem zostawiam Was, kończąc pierwszy odcinek portugalskiej serii. Jeśli Wam się podobał, to pamiętajcie o procedurach, łapkach, subskrypcjach i komentarzach. A jeśli czujecie niedosyt, to już dziś zapraszam na kolejne odcinki z portugalskim pozdrowieniem. Adiós!